Rafael Grandá te despierta al pie del arpa. Arpa, cuatro y maraca con Rafael Grandá. Con ustedes, Rafael Granda Fernández, el Gabán Mayor. ¿Qué tal, amigos de nuestra canta criolla? La música venezolana vuelve a unirnos. Y esta vez para invitarles a disfrutar de Así Suena Venezuela, de lunes a viernes de 6 a 9 de la mañana, por Hot Radio 100.1 FM. Y si está fuera de nuestra ciudad, a través de la www.hotradiofm.com. Ya lo sabes, es Así Suena Venezuela por Hot Radio 100.1 FM. ¡Arma!